Moi, je suis l'ange Bouffaréo. Ils m'ont appelé comme ça à cause des grosses joues que j'ai fini par attraper à force de jouer de la trompette chaque fois que le bon Dieu est content. Et cette nuit-là, jamais il n'avait été aussi content de sa vie, le bon Dieu. Il allait être papa d'un moment à l'autre. Et moi, j'avais jamais soufflé aussi fort dans mon instrument. Je vais vous dire comment ça s'est passé, parce que de l'endroit où j'étais, c'est tout de même moi qui ai le mieux vu les choses. C'était le 24 décembre. Il faisait Mistral. Un Mistral a décorné tous les taureaux de Camargue, a déraciné les oliviers de Crau ou les pins des Alpilles. Et tous les habitants de Bethléem, ils s'étaient mis au lit de bonne heure et ils avaient ramené leur couverture au-dessus de la tête pour pas entendre souffler le vent. Le Mistral, qui est un ami du bon Dieu, avait chassé les nuages à des milliers de kilomètres pour que le ciel soit tout propre et tout brillant d'étoiles pour la naissance du petit. Il avait fait la toilette du ciel. Ça partait d'un bon sentiment, mais ça avait baissé la température. J'avais juste mes ailes pour me mettre à l'abri et je commençais à me faire du mauvais sang. J'espinchais de tous les côtés. Alors moi, je suis monté dans le ciel aussi haut, aussi vite que j'ai pu pour annoncer la bonne nouvelle au monde. Et j'ai soufflé dans ma trompette à m'en faire péter les veines du cou. Alors le Mistral s'est arrêté d'un coup. Je crois que j'avais réussi à le faire taire. Mais c'est pas ma trompette qui a réveillé les gens. Je crois que c'est le silence qui a suivi. Ils se sont assis sur le lit en se frottant les yeux et en disant « Ay, qu'est-ce accord? Mais qu'est-ce qui nous arrive ?» Alors mes collègues, les anges, les jeunes, les minots, ceux qui ont la voix douce, leur ont chanté une petite chanson pour qu'ils ne s'effrayent pas, pour qu'ils ne s'imaginent pas que c'était la fin du monde juste le jour où le monde venait de naître. Il est né la divine enfant, et on joue les honneurs, plus éteignent la divine enfant, chantons son avènement. Depuis plus de 4000 ans, nous le prophètes et les prophètes, depuis plus de 4000 ans, nous attendions cet heureux temps. Il est né la divine enfant, et on joue les honneurs, plus éteignent la divine enfant, chantons tous son avènement. Et alors j'ai pu sous donner de la tête, parce qu'à partir de ce moment-là, les miracles se sont succédés à une allure extraordinaire. Oh, c'était pas des grands miracles, non, juste des bonnes manières que le bon Dieu faisait aux gens pour montrer qu'il était content que les choses se soient bien passées. Dans une boîte en carton sommeillent les petits santons, le berger, le rémouleur et l'enfant Jésus rédempteur. Le ravi qui le vit est toujours ravi. Les moutons en carton sont serrés au fond. Un soir alors paraît l'étoile d'or, et tous les petits santons quittent la boîte de carton. Naïvement, dévotement, ils vont à
leurs vœux et leur chant est touchant. Noël, joyeux Noël, Noël joyeux de la Provence. Le berger comme autrefois montre le chemin aux trois rois, et ces rois ont poursuivant des chameaux chargés de présents. Leurs manteaux sont très beaux, dorés au pinceau, et ils ont le menton noirci au charbon. De grand matin, j'ai vu passer leur train, ils traînaient leurs pauvres pieds sur les rochers de papier. Naïvement, dévotement, ils vont à Dieu porter leurs vœux, et leur chant est touchant. Noël, joyeux Noël, Noël joyeux de la Provence. Dans les tables de bois blanc, il est là le divin enfant, entre le bœuf au poil roux et le petit âne à l'œil doux. Et l'enfant, vagissant, murmure en dormant, les jaloux sont des fous, humains aimez-vous. Mais au matin, joyeux Noël prend fin. Alors les petits santons regagnent la boîte en carton. Naïvement, dévotement, ils dormiront dans du coton, en rêvant du doux chant. Noël, joyeux Noël, Noël joyeux de la Provence. Dormez, chers petits santons, dans votre boîte en carton. Noël, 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 Noël. Douce nuit, blanche nuit, c'est Noël aujourd'hui. Et pendant que les cloches joyeux carillonnent à la voûte des cieux, sous les toits des chaumières, on a le cœur bien heureux. C'est si joli, un sapin vert qui sourit, les bras couverts de lumière et de cheveux d'argent, près du feu qui s'éteint doucement. Il n'eut pas tant de joie, lui, le soir où il descendit, nu dans le froid et le vent, attendu depuis la nuit des temps.